Salai. Salai ngan man natro. Oh, mani, doli natro. Hoi, mani. Kaubiram di yam harawe. Nungairib natro. As, nungai phamga khangde da. Luhongba yawa lairo nungso. Natte. Ako yum thangna bani nupa mayum se. Oh. Kaisam patro nang yum palisa. Natte da, kaisam pat sidi ipam ni. Nupa do mathong jate tandana. Ayum da hala leire da. Kaino mini. Ngai khu. Yam thura ba. Warim ta sase tawani. Kay warino. Thaina gi yam tongam bi nupi do. Nangon na namdana leisale haigum tawi. Chumbra. May hona siyang mahuli na. Nupa mo erga nakem tongam jitu kay gino. Adu nupi do. Phuga hayadi. Pachat na phuni mo. Yam tongam memi. Thaina su nangon da namdana leisani gaina haigi bani. Aseng bai su leiba ngami. Nupa yam phangdaba kaino. Ado kona muthena bda sanarase. Ay ngasi di halagi. Ngai khu. Yam thuraba nangbo. Aduga nya mana ngamlibu thaina nya imanabi na hairaini. Nangna pamjaba nupi ma lei male. Mingdubu kayba. Bini haba. Aduda mana ga kihandana yam taw male da. Nangna bini pamjaba duda mana kalaktana. Bini da nanga nungsinaba yaroi kaina ga kihandana ga tawene. Aduga lohongbagi matangdasu ningsingna bini da lohongba yaroi kaina ga hai. Mafam sida leiba yaroi arapa mafam amda leiyu yamna kihallene. Imai pema onthokna ngamkhre. Kibuki. Nanga ningsinga lohonge pau tabada. As aidi kyam nungaite khangbra. Bini dudi yam ingtapsai haine. Tawngambiduna masamga phoidana yam phubi jaibi tawmale. Aidi pau do tabada kyam nungaite. Thangdi wari sindu kamdona khangiba. Noigi school punba imanabi leiye. Mana tamakpa. Aduga luhongba yaba yadaba. Madugi wadana nangonda kanana hairpadai khangiba. Bini hoi manakta akhoi mari mata yam lei. Aduna lekaida sum hainarakpadagi paudo tarakpadagi adum haibani da nangonda. Oh, nangdi adugumba kanana kari torigena thigatana lei boira. Kaino salai nangna hairidubo. Pautam napagi haibani. Aduda sum nangi khanbada nuaitabagi haibibani kaino. Aibu migi warem thawrem yam tawba migi type thajadraga bini hoi lekaida chatlaga hangucho. Sigi wase khangdabane kanam leite. Aduga anganga su Anganga droba. Angana mo kidroge ba. Anganga ningsinga su thaina mari leinarame haina taine. Angana su yam sijakhibani. Haidi mabani di yumsunak naidana. School ga se punna lakminabani. Yam close oina loina khibani. Aduna mabani gi maramdasu akhoi classmates singna kaino yam haina khibani. Nangsu khangamgani da. Mabani di hauji phauba loina ramkhini. Tasingna ningsingna nangbu kalakpani. Nungshiba nate. Singna ba maga loina na nangonna namna leisalakpani. Khangde da yam ngami ko yam haisini.